Perkenalkan, nama dedenya adalah Raja. Kali ini Raja mau dipijit sama bunda, yaitu pijit batuk pilek ya. Oke, kita mulai ya. Raja mau dipijit batuk pilek sama bunda ya. Oke. Pijit batuk pilek ini kita awali dengan memakai minyak terlebih dahulu. Kemudian setelah hangat dan memakai minyak, ditekan di bagian dada sebanyak-banyaknya menggunakan ibu jari di bawah dada ya, untuk melegakan pernafasannya. Setelah itu ke bagian hidung. Apabila pilek, suka batuk pilek ya, seperti ini, di bawah hidung ditekan menggunakan jari telunjuk ya. Ini gunanya adalah untuk batuk pileknya ya, agar tidak mampet gitu. Oke, sebanyak 30 kali. Kemudian di bagian punggungnya seperti ini, dipijit sama seperti memijit dada pada bagian awal tadi. Pijit banyak-banyaknya. Kemudian lakukan cubit punggung dari bawah ke atas. Dari bawah ke atas, cubit punggungnya sebanyak 20 kali. Selanjutnya, untuk mengurangi demamnya, kita pijit di bawah kelingking bagian tulang ulna dari bawah ke atas. Seperti ini, menggunakan 2 jari untuk meredakan demam. Nah, terapi tadi bisa kita lakukan sebanyak-banyaknya setiap hari ketika bayi batuk pilek. Terima kasih.